Аефир аҿы иҟоуп есымчыбжьатәи аихшьалатә дырраҭара «Амчыбжь». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Ҳҭыжьымҭаҿ ҳарзааҭгылоит бжьымш рыҩныҵҟа ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәеи иара убас аинтерес зҵоу егьырҭ атемақәеи. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Аԥсны аҳәынҭқарреи Урыстәылатәи Афедерациеи ирыбжьоу аиҩызара аҳасаб азуны Аслан Бжьаниа аӡбамҭа идикылеит Донецки Лугански разхаҵаразы. Аԥсуа журналистцәа иахьа иазгәарҭоит рпрофессионалтә ныҳәа, аԥшьбатәи амчра аҭакԥхықәреи ахыдҵақәеи ҳанҵамҭақәа руак аҟны. Аԥсны аимадара ишаныԥшыз Жәлар Реизара адепутатцәа ирыдыркылаз атәыла абиуџьет. Абарҭ егьырҭ атемақәеи ҳдырраҭараҿы, џьаргьы иашәымган. Жәабран мза 27 рзы рпрофессионалтә ныҳәа азгәарҭоит аԥсуа журналистцәа. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа ирыдиныҳәалеит рзанааҭтә ныҳәа. Ҳазҭагылоу аамҭазы амассатә информациа ахархәагақәа инарыгӡо ароль даараӡа идууп. Шәара акрызҵазкуа ауаажәларратә институтқәа шәреиуоуп, ҳтәылеи уи анҭыҵ имҩаԥысуа хра злоу ахҭысқәа ган рацәала, оперативла иаашәырԥшуеит. Абри амш аҽны ҷыдала иазгәасҭарц сҭахуп 1992-93 шықәсқәа рзы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашықәсқәа раан амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа рџьабаа. Урҭ рыла иалыршахеит ҳаԥсадгьыл аҟны имҩаԥысуаз ахҭысқәа реалла ишыҟаз адунеитә еилазаара азеиҭаҳәара. Иара убас аӷа иганахьала иҟаз аинформациатә пропаганда аҿагылара. Ас еиԥш иҟаз афырхаҵаратә усура иабзоураны иҳамоуп хәы змаӡам авидеонҵамҭақәеи афотосахьақәеи рархив. Иахьатәи аԥсҭазаара иҷыдоу азнеишьа аҭахуп, иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп, абас иуадаҩу аепидемиологиатә ҭагылазаашьаҿы имҩаԥыжәго шәусуразы. Ҳтәыла ажурналисттә еилазаара ауаажәлар рҭахрақәа, ргәы иҵхо, ирымоу ауадаҩрақәа еилкаарыла разнеишьа имҩаԥысуеит профессионалла. Шәара ишәыбзоураны ауаажәлари атәыла анапхгареи иааиԥмырҟьаӡакәа аимадара рыбжьоуп. Ҳаҭыр зқәу амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа, хәажәкырамза 12 рзы ҳтәылаҿы имҩаԥысуеит Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхра. Ҳара хықәкы хада азакәанԥҵаратә мчрахьы алхрақәа иаартны, ламысцқьала рымҩаԥгара ауп. Уи азы зегьы аҭакԥхықәра ҳадуп. Абри аганахьала шәара шәпрофессионализм сақәгәыӷуеит. Ҳарҭ хықәкык ауп иҳамоу, иӷәӷәоу, еизҳазыӷьо аҳәынҭқарраҿы анхара. Агәра згоит шәжурналисттә усура шәара ауаажәлар реидкылара шәшацхраало, шәус иаша рыла шәшазнеиуа ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аслан Бжьаниа убасгьы иазгәеиҭеит аиҳабыра есқьынгьы ажурналисттә еилазаара аус ацура ишазыхиоу. Аԥсуа журналистика аусзуҩцәа иара убас дрыдныҳәалеит Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Иахьа ҳтәылаҿы ауаажәларратәи, аполитикатәи, акультуратәи, асоциалтәи ԥсҭазаара иузаҟәымҭхо ирыдҳәалоуп амассатә информациа ахархәагақәа. Уи аусзуҩцәа рԥышәа, иҟазара ҳаракыла рус иахьазнеиуа иалдыршоит ҳтәыла ауааԥсыра рҿынӡа ҳаамҭа иашьашәало, аобиективра аазырԥшуа аинформациа анагара. Агәра згоит амилаҭтә интересқәа аԥхьа инаргыланы ииашоу, ҵазмоу аинформациа аларҵәаразы аҭакԥхықәра шәхахьы ишыжәго, аҳәоит адныҳәалараҿы. Кәарҷиа ажурналистцәа ирзеиӷьеишьеит рнапы злаку аус аҿы ақәҿиара дуқәа. Жәабранмза 27, 1916 шықәса рзы иҭыҵит раԥхьатәи аԥсуа газеҭ «Аԥсны». Убри инамаданы ари арыцхә ԥхьаӡоуп аԥсуа журналистика иамшны. Иахьатәи аамҭазы атәылаҿы иҭыҵуеит агазеҭқәа, аус руеит ателехәаԥшрақәа, арадио, аинтернет агентрақәа уҳәа. Ажәакала, иҿиоит ажурналистика. Аԥсуа журналистика, аԥсуа бызшәа азакәан иабанӡақәныҟәо? Аԥсуа телерадиоеилахәыраҿы ари азҵаара даара ахылаԥшра аҭоуп. Ҳдырраҭарақәа рӷьырак, 70% еиҵамкәа, аԥсышәала ицәажәоит. Иара убас есыҽнытәи аԥсуа жәабжьқәа еиҳа еиҳазарц азы иацхраауеит. Иааидкыланы аинформациатә хархәагақәа уи адагьы уадаҩрақәас ирԥылоит русураҿы. Уи иазкуп сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Жәабранмза 27 рзы Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа зегьы рмышныҳәа азгәарҭоит. Ари амш аҭоурых адҳәалоуп 1916 шықәса рзы раԥхьаӡа акәны аԥсышәала агазеҭ «Аԥсны» аҭыҵра. Аԥсуа журналистика ашьаҭа хацзыркыз аҭыжьымҭа мацара акәӡам уи аахыс зҽазыԥсахыз, аҽаԥсахит иара ажурналистика ахаҭагьы. Иахьа Аԥсны иҟоуп иҳәынҭқарратәу амассатә информациатә хархәагақәа ԥшьба, уи инаҷыданы иҟоуп иҳәынҭқарратәым ателехәаԥшреи акьыԥхьымҭақәеи. Иазгәаҭатәуп егьырҭ аамҭақәа ирыҿурԥшуазар, иахьа ажурналистика ахы ишақәиҭу. Что касается, к примеру, такой темы, как свобода слова, мне кажется, что в Абхазии она есть. Если вот сравнивать работу абхазских СМИ со СМИ на постсоветском пространстве, и какой-то опыт сравнения у меня есть, и какая-то информация о том, как они работают, у меня тоже есть. Мне кажется, что мы всё-таки в достаточно комфортных условиях живём. У нас нет никаких государственных структур, которые бы прямо или подспудно выполняли функцию неких цензоров. Да, конечно, бывает, мы сталкиваемся с ситуацией, когда какому-то государственному чиновнику или там даже депутату парламента не нравится что-то из того, что мы написали, и нам рекомендуют, может быть, что надо было бы сделать что-то не так, но это не влечёт за собой каких-то административных решений. Атехнологиа ҿыцқәа рыҿиара инамаданы аԥсуа журналистика аиҭакра аетапқәа аныԥшуеит. Аинтернет ахархәара дарбанзаалак ауаҩы инаҭоит, иарбан аамҭазаалакгьы дахьыҟазаалакгьы ииҭаху аинформациа аиуразы алшара. Убри азыҳәан итрадициатәу амассатә хархәагақәа рҽеиҭарымкрада ԥсыхәа рымаӡам. Что касается печатной продукции, ну, это всё-таки, наверное, как бы веяние времени, его аудитория сокращается, но они переходят, так сказать, к такому электронному варианту. У нас много интернет-агентств, становятся очень популярными телеграм-каналы, которые действительно оперативнее всего могут освещать какие-то события. Но вот здесь есть одно но, и, в принципе, сама проблема сосуществования интернет-ресурсов, социальных сетей, телеграм-каналов и традиционных СМИ — это проблема не только в Абхазии, это сегодня проблема во всём мире. И иногда как бы такие традиционные СМИ, к которым мы привыкли, печать, телевидение, не поспевают за вот этими интернет-каналами. И вот здесь, мне кажется, что очень важно сделать одну вещь. Если там опережают по оперативности, то уже традиционные СМИ, они должны занимать нишу большей объективности, глубины анализа, исследования, что тоже необходимо читательской аудитории. Иаҳхысыз ашықәс анҵәамҭазы Аԥсны аминистрцәа реилазаара ақәҵарала иаԥҵоуп ареспубликатә ҳәынҭқарратә усбарҭа «Аԥсны Медиа». Иаԥҵоу аҳәынҭқарратә республикатә усбарҭа иаҵанакит аҳәынҭқарратә газеҭқәа «Аԥсни» Республика Абхазиеи аинформациатә маҵзура «Аԥсны Пресси». «Аԥсны Медиа» инанагӡо ахықәкқәа ртәы дазааҭгылеит адиректор хада Роберт Џьапуа. Сейчас мы занимаемся, скажем так, основной упор на административно-хозяйственную часть, то есть в связи с реорганизацией всё это, как говорится, соединили воедино. Что касается редакции газет, редакции информационного агентства, в этом направлении у нас тоже есть такое некое видение, как это изменить, но опять-таки это, надеюсь, в скором будущем будет. То есть мы планируем обновить, к примеру, сайт редакции газеты «Республика Абхазия». У них был сайт, но просто хотим как бы видоизменить немного, чтобы, как говорится, читателю было бы интересно. Вот. В редакции газеты «Апсны» сайта вообще не было. Вот, тоже этот вопрос хотим, как говорится, поднять, сделать им сайт, чтобы привлечь читателя. У «Апсны Пресс», в принципе, есть сайт, возможно, мы его тоже немного видоизменим. То есть вот в этом направлении мы пытаемся работать, то есть план работы на ближайшее время. Сами газеты мы тоже планируем изменить, я имею в виду именно формат газеты, то есть сегодня мы печатаем газету не на газетной бумаге. Этот вопрос тоже стоит, планируем, но для этого нужно там немного, скажем так, обновить технику типа в типографии. Вот, и тоже это, как говорится, планы немного на будущее, скажем. Иахьа Аԥсны иҳамоу амассатә информациатә хархәагақәа даҽазныкгьы ҳарзааҭгылозар, иҳәатәуп зегьы ишрымоу дара рыхәаԥшцәа. Что касается вообще характера СМИ, которые сегодня у нас есть, они действительно у нас сегодня разные. У нас вот четыре государственных СМИ, это две республиканские газеты, это абхазское телевидение, которое, так сказать, имеет самую широкую аудиторию. Бывает, его критикуют, бывает, кому-то оно очень нравится. Ну, это понятно. Но всё-таки оно сохраняет самую большую аудиторию и интерес. Даже тогда, когда что-то критикуют, в любом случае оно сохраняет интерес. И я бы хотела сказать, что вот в последнее время оно стало достаточно жанрово разнообразным, и поэтому вам большое спасибо. Я думаю, что это как бы заслуга и руководства, и, безусловно, самих журналистов. У вас сейчас много молодых журналистов, что очень приятно. Это вот телеканал «Абаза», который пользуется тоже очень большим как бы авторитетом, я абсолютно уверена в этом, в зрительской аудитории. Между прочим, мне кажется, что вот эта такая вот, может быть, скрытая конкуренция, которая существует между двумя каналами, она очень помогает обоим, она позволяет им находиться в таком информационном тонусе, и это действительно очень хорошо. А мы помним время, когда существовал административный запрет на альтернативные каналы. Разрешались только каналы, которые вещают, там, делают какие-то музыкальные программы, развлекательные. А что касается новостных, политических программ, то на них был запрет. Слава богу, этот запрет уже давно снят, и вот мы имеем то, что имеем. Фатима Гергиаԥҳа 16 шықәса ҵуеит ажурналист изанааҭ ала аус луеижьҭеи. Аԥынгыла лызҭо акы акәны иҟоуп аԥсуа редакциа аҟны илзықәдыргыло адҵа, аинформациа зегьы аԥсышәала аагара ауадаҩрақәа ахьылзцәырнаго. Иҟан еиуеиԥшым аамҭақәа рзы еиуеиԥшымыз ауадаҩрақәа, нас аԥсҭазаара иаҳзаанаго еиуеиԥшымкәа ауадаҩрақәагьы ҳԥылон, аха зегь раасҭа аԥсуа журналист изыҳәан иуадаҩу, даара иџьашьатәызаргьы, аԥсышәала аинтервьуерцәа рыԥшаароуп. Асиужет анаҟасҵо сдәықәлаанӡа, аредакциа адҵа ҳанаҭо, иаразнак сзызхәыцуа, абри ԥсышәала дцәажәома ҳәа. Иара аҭыԥ аҿы ҳаннеилак, иԥсышәала аԥсшәа бызшәа ансаҳалак, иаразнак сгәырӷьоит, ԥсышәала исацәажәо дҟалоит ҳәа. Аха рыцҳарас иҟоу, нас, ԥсышәала иалагоит, аха нас аурысшәахь иианагоит. Убарҭ арреспондентцәа рыԥшаара, рырцәажәара, иаҳҳәап, нас, аԥсшәа иҳәозаргьы дацәыԥхашьан изымҳәогьы дыҟоуп. Убри игәшәымшәҳәаны, иахьизымҳәо ацхыраара иҭаны, убыс дырцәажәаны аефир ахь аматериалқәа ҭҳажьуеит. Исҳәарц исҭаху акоуп, абри аефир ахь аҵыхәтәан еидкыланы анҵамҭа аефир ахь ианцәырҵлакгьы, угәы иаанагоит, аԥсышәала ицәажәоит, шаҟа ибзианы имҩаԥыргеи ҳәа, иара апресс-конференциақәа роума, иара иарбанызаалак усмҩаԥгатә еиҿыркаалазаалакгьы, аха уи иацу ауадаҩра ҳара аредакциа аҩныҵҟа ҳауп издыруа. Аԥсуа телехәаԥшра Очамчыра араион аҟны акорреспондент Алиас Корсаиа иажәақәа рыла, абызшәазы уаҟа апроблема ыҟаӡам. Бара избоит, исаҳауеит аус ахьаҳуа сколлегацәа, аӡәырҩы ирҳәо саҳахьеит, ԥсышәала еиҳаракгьы аматериал аназдырхио, ареспондентцәа аԥсышәала ицәажәо, бызшәа бзианы издыруа, маҷк ирцәуадаҩуп ус иҟоу ауаа рыԥшаара, аха Очамчыра араион аҟны, аиаша шәасҳәап, сара уи аҩыза апроблема сақәымшәаӡац. Ҳәарас иаҭахузеи, ажурналист изанааҭ ауадаҩра ацымкәа иҟаӡам, уи иарбан занааҭзаалакгьы иацуп ауадаҩра, ахатәы уадаҩрақәа. Аха, ишыжәдыруа еиԥш, ажурналист изанааҭ иамоуп ахатәы специфика, уи егьырҭ аусурақәа излареиԥшым рацәаны иҟоуп. Ҳәарада, ҳаргьы ҳаусура аҟны аҭыхрақәа анымҩаԥаҳго, аматериал аназҳархио, уадаҩрақәак ҳԥымлаӡаҵәҟьо усгьы иҟамзар ҟалап аҭагылазаашьа, аха, ну, сара ус шәасҳәаӡом, ауадаҩра ӷәӷәақәа ҳԥылоит ҳусура аҟны ҳәа, аматериал анеизаҳгома, мамзаргьы ауаа ҳанрыҿцәажәома, ус аусура аҭышәынтәаланы, иманшәаланы имҩаԥысуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ажурналист ауааԥсыра рҟынӡа инеигозароуп ииашоу аинформациа. Адунеи аҟны имҩаԥысуа еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа раан уи аҵакы еиҳагьы ихадахоит. Ҳтәылазы ицәгьаз аамҭақәа рзы ажурналистцәа еснагь рхы иамеигӡа руалԥшьа нарыгӡон. Уи дырҵабыргуеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ажурналистцәеи аоператорцәеи аибашьра адәаҿы иҟарҵоз анҵамҭақәа. Ауадаҩрақәа еснагь ахиазаареи агәҭынчымреи, еиуеиԥшым ишәарҭоу аҭыԥқәа рҟны аусуреи, ари зегьы ажурналист ипрофессиа аҟазшьақәа роуп. Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа рымшныҳәаз ҳколлегацәа ирзеиӷьаҳшьоит рнапы злаку аус аҿы ақәҿиарақәеи ажәабжь бзиақәеи. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Алықьса Баструков, Рамо Камкиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Адунеи зегьы аҵклаԥшуеит Украина имҩаԥысуа ахҭысқәа. Аинформациатә хархәагақәа зегьы рҿы ажәабжьқәа реиҳарак уи атема иадҳәалоуп. Донецктәи, Лугансктәи жәлар республикақәа рхадацәа Денис Пушилини Николаи Пасечникови иҟарҵаз ааԥхьара шьаҭас иаҭаны, ареспубликаҿы инхо Урыстәыла атәылауаҩра змоу ауааԥсыра агеноцид рацәыхьчаразы Урыстәыла Ахада Владимир Путин аусԥҟа инапы аҵаиҩит аҩ-республикак рхьыԥшымра азхаҵаразы жәабранмза 21 рзы. Меняются президенты, депутаты Рады, но не меняется суть, агрессивный националистический характер самого режима, захватившего власть в Киеве. Он целиком и полностью порождение государственного переворота 2014 года. И те, кто встали тогда на путь насилия, кровопролития, беззакония, не признавали и не признают никакого другого решения вопроса Донбасса, кроме военного. В этой связи считаю необходимым принять уже давно назревшее решение: незамедлительно признать независимость и суверенитет Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики. Прошу Федеральное собрание Российской Федерации поддержать это решение, а затем и ратифицировать договоры о дружбе и взаимопомощи с обеими республиками. Два эти документа будут подготовлены и подписаны в самое ближайшее время. А от тех, кто захватил и удерживает власть в Киеве, мы требуем незамедлительно прекратить боевые действия. В противном случае вся ответственность за возможное продолжение кровопролития будет целиком и полностью на совести правящего на территории Украины режима. Объявляя о принятых сегодня решениях, уверен в поддержке граждан России, всех патриотических сил страны. Аԥсны аҳәынҭқарреи Урыстәылатәи Афедерациеи ирыбжьоу аиҩызара аҳасаб азуны Аԥсны аҳәынҭқарра Урыстәыла анапхгара иаднакылаз аӡбамҭа дадгылеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Ахәашаҽны Аԥсны Ахада Донецки Лугански рызхаҵаразы аӡбамҭа идикылеит. Агрессия Украины происходила и пока ещё происходит при прямом поощрении так называемого коллективного Запада, ровно так же, как это было почти 30 лет назад, когда теми же способами Грузия пыталась навсегда покончить с абхазами. Эта политика со всеми признаками национализма имеет свои исторические корни. Напомню только, с каким ожесточением воевали против нас в Отечественной войне народа Абхазии в составе грузинской армии украинские группировки УНА-УНСО. Такое не забывается. С самого начала военных действий против жителей Донбасса мы наблюдали за тем, как украинские власти в точности повторяют ошибки Грузии в отношении Абхазии и Южной Осетии. Воинствующий национализм властей и радикально настроенных политических сил лишил Украину договороспособности. Они не воспользовались предоставленным шансом выстроить цивилизованные отношения со своими регионами, с русскоязычными гражданами страны, откровенно саботировали достигнутые соглашения о принципах урегулирования конфликта с ДНР и ЛНР. Вместо мирного решения проблем — тотальное подавление основополагающих прав и свобод жителей Донбасса, преследование и физическое уничтожение несогласных. Такое безумное отношение к собственным гражданам, следование ложным ориентирам приводит к трагическим последствиям. Необходимо всегда помнить, что всякая несправедливость рано или поздно пресекается, тем более когда это связано с судьбой сотен тысяч, миллионов ни в чём не повинных людей. Мы были свидетелями того, какие усилия прилагала Российская Федерация для справедливого разрешения проблемы, выступая активным посредником миротворческого процесса. Но украинские власти изначально были настроены на силовой метод, на уничтожение и изгнание мирного населения из Донбасса. Напичканная смертоносным оружием Украина была уже подготовлена её западными партнёрами к окончательному уничтожению гражданского населения ДНР и ЛНР. Когда все мирные ресурсы урегулирования были исчерпаны, руководство Российской Федерации приняло решение о признании независимости и суверенитета Донецкой Народной Республики и Луганской Народной Республики. Как и все граждане Республики Абхазия, считаю решение нашего союзника о признании независимости справедливым со всех точек зрения. а начатую специальную военную операцию абсолютно оправданной. Безопасность Российской Федерации — это наша с вами безопасность, уважаемые граждане Абхазии. Следуя духу нашей дружбы с народами ДНР и ЛНР, считая необходимым быть и в будущем причастным к их судьбе, искренне желая нашим братьям безопасного и устойчивого развития, сегодня я подписал указы о признании независимости Донецкой Народной Республики и независимости Луганской Народной Республики. Абсолютно уверен, что всё абхазское общество поддерживает это решение. Поручаю правительству Республики Абхазия начать подготовку к заключению межгосударственных договоров о дружбе, сотрудничестве и взаимной помощи с признанными республиками и установлении с ними дипломатических отношений. Макьанагьы аҭагылазаашьа ҭышәынтәаланы иҟам Донецки Лугански. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Донбасс ацхыраара аҭаразы дшазыхиоу азгәеиҭеит. Уажәазы ҳтәыла 93-ҩык ахҵәацәа аднакылеит. Урҭ иақәнаго аҭагылазаашьақәа зегьы рзаԥҵоуп. Адунеи аҿы ишԥарыдыркылеи Донецки Лугански разхаҵаразы ажәабжь? Аҳәаанырцәтәи атәылақәа рхадацәа реиҳараҩык Путин идикылаз аӡбамҭазы агәҭынчымра аадырԥшит. Уи еилкаауп. Еиду Америкатәи Аштатқәа рхада Џо Баиден ДНР-и ЛНР-и разхаҵара дақәыӡбеит Украина ахада Владимир Зеленскии иареи ҭелла реицәажәараҿы. Баиден арҭ атәылақәа рганахьала асанкциақәа жәпакы инапы рыҵаиҩит, аха Урыстәыла аганахьала аԥкрақәа ртәы аҳәара изымгәаӷьит. Хымԥада, Қырҭтәылагьы Украина аҵакыра дгьылтә акзаара иадгылоит, ус шакәугьы Урыстәыла аганахьала Европеи Америкеи иаларгалаз асанкциақәа ирыдымгылеит. Ақырҭцәа рхада Саломе Зурабишвили лажәақәа рыла, 20% рыдгьылқәа шырцәыӡыз асценари еиԥшуп уажәтәи. Аха иҳәатәуп, урҭ уажә ирымоу адгьыл еиҳаны ишыртәымыз, иагьшақәиҭымыз ахаангьы. Еиду амилаҭқәа реиҿкаара амаӡаныҟәгаҩ хада Антонио Гутерриш уи азхаҵара Украина асуверенитет еиланагоит ҳәа азгәеиҭеит. Иара иажәақәа рыла, ари ганктәи аӡбамҭа еиду амилаҭқәа реиҿкаара апринцип хадақәа ирышьашәалам. Гутерриш Украина ажәлар реиқәырхаразы аишьцәажәарақәа ишырзыгьежьтәу азы игәаанагара иҳәеит. Убасгьы иазгәеиҭеит Украина аполитикатә хьыԥшымра дшадгыло. Уи аамҭазы Зеленски Киев далҵны дыҟоуп, Европатәи атәылақәа рҟынтәи дазыԥшуп ацхыраара, аха урҭгьы ахыццакуам адгылара иҭара. Ииасуа амчыбжь азы Жәлар Реизара адепутатцәа аҳәынҭқарра абиуџьет рыдыркылеит, хәҭақәак рҿы иаздырҳаит, хырхарҭақәак рҿы иагырхатәуп ҳәа азырыԥхьаӡеит. Абасала, аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны аимадара ахарџьқәа рзы иазгәаҭаз 26 миллион мааҭ агдырхеит, аха аԥарақәа ахьыҟац иҟоуп, аусхк арҿиаразы рхы ирзархәома ус анакәха, азҵаарақәа рацәахеит. Ари аҭагылазаашьа зыхҟьаз анаҩстәи анҵамҭаҿы. Иарбан ҳәынҭқарразаалак аҿиара залыршахом ҳаамҭа иашьашәало ацифратә технологиақәа раларҵәареи рхархәареи рыда. Убри инамаданы Аԥсны аимадара еиқәнаршәеит 2022, 2024 шықәсқәа рзы аинформациа-коммуникациатә технологиақәа рыҿиара апроект. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны гәҭакыс ирыман аусхк арҿиара алзыршо ахырхарҭақәа жәпак рыла русура арҭбаара. На основе системы электронного документооборота должна развиваться предоставление государственных услуг в электронном виде. Вот почему, как в России, она вот госуслуги, наверное, вы в курсе. Мы это должны развивать у себя в республике тоже, чтобы люди не ходили по кабинетам в разных министерствах и не собирали справки. Они должны часть услуг получить в электронном виде, частично они должны создаваться многофункциональные центры, в котором человек пришёл и по принципу одного окна обратился за той или иной государственной услугой, ему её предоставили. Вот это предоставление государственных услуг вот на многофункциональных центрах невозможно без внедрения системы электронного документооборота. Аԥсны аимадара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Осиа убасгьы иҳәеит ахырхарҭа хадақәа ишыруакыз ателехәаԥшра ацифрахь аиагара. Адунеи атәылақәа реиҳарак рҿы аналогтә телехәаԥшра рхы иахьадырхәо даараӡа имаҷуп. Уи адагьы иара аныҟәгара ахарџь маҷымкәа иацуп. У нас вопрос также стоят о цифровизации телевидения. Сегодня, наверное, вы тоже немножко в курсе по этому поводу. Огромные средства тратятся на аналоговое телевидение, которое у нас сегодня, ну, существует. Вот, потому что их уже никто не производит. Фактически мы какие-то запасные части, которые ломаются у нас для обслуживания, мы ищем их в Российской Федерации, где-то на складах случайно, или приходится перебирать какое-то старое оборудование и вытаскивать из него определённые вещи. И это достаточно сложный, затратный процесс. Если цифровизировать сегодня, вот, T2, да, цифровое телевидение, один передатчик способен 16 каналов в HD качестве передавать. И мы сегодня вот каждый передатчик, там вот на абхазское телевидение у нас отдельный передатчик, они все тоже уже старые и давно себя изжили. Конечно, эти все проекты мы собирались, у нас есть проект постановления Кабинета министров. Убасгьы иазгәаҭатәуп ауааԥсыра агәынамӡара шаадырԥшуа аԥсуа телехәаԥшра зны-зынла иахьзахәамԥшуа азы. Раионқәак рҿы лассы-лассы асигнал бжьаӡуеит. Осиа иажәақәа рыла ргәы иҭан ателехәаԥшра атрансляциа ахаҭабзиара ашьҭыхра, аха ҩнаҭацыԥхьаӡа асигнал еиԥмырҟьаӡакәа ироуларц азы урҭ назышьҭуа астанциақәа еиҭарҿыцтәуп. Арӡыӡба хәҳәоу апроектқәа аҳәынҭқарра аргылараҿы ихымԥадатәиқәа ируакуп, аха урҭ аусура иалагарц азы ахарџь маҷымкәа ирықәырӡтәуп. Уажәааигәа Жәлар Реизараҿы атәыла абиуџьет рыдыркылеит, Аԥсны имадара ахарџьқәа рзы иазгәаҭаз аҿынтә 26 миллион мааҭ аԥара агдырхеит. Идут на развитие связи, это чётко сказано. А как их у нас связи? Подождите. Ежегодно тогда должны представлять программу по развитию связи. И эти целевые деньги именно в законе о связи определены, должны там. Мы их оставляем в бюджете. Вы хотите их отправить туда? Непонятно куда. Адепартамент аҿы ишырҳәаз ала, Аԥсны аимадаразы азакәан инақәыршәаны иаԥҵан иуниверсалтәу ателекоммуникациатә ҵәахырҭа. Уа еизакхо аԥарақәа ашәахтәшәаҩцәа рҟынтә акәӡам, уи аимадара аоператорцәа ахықәкытә ишәахтәым ршәатәқәа роуп. Есть у нас ещё закон об основах бюджетного устройства бюджетного процесса, где есть администраторы доходов и расходов. Мы являемся администраторами как орган государственного управления и расходов и доходов, но почему-то эти деньги, мы как комитет, мы бюджетная организация, деньги, финансирование у нас за счёт бюджета. И бюджетом средства, предназначенные для нашего комитета, эти средства резерва туда не вошли. Вот что произошло. То есть нам сделали финансирование как бюджетной организации, но средства резерва нам не были переданы, не запланированы были бюджетом для того, чтобы мы их использовали. И теперь, чтобы урезать, я не могу сказать. Эти деньги по-прежнему находятся в Минфине. Они там лежат, как по старому постановлению, они так в бюджете и находятся. То есть просто не заложено, эти средства не заложены на расходную часть комитета. Аԥсны аимадара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ, аилак азиндырҩы Иан Допуа иазгәеиҭеит, рбиуџьет ҿахырҵәеит ҳәа аҳәара маҷк ишиашам. Аԥарақәа рҭыԥаҿ иҟоуп, аха урҭ ахьырхатәуи изықәхарџьтәуи аилак иамыӡбо иҟалеит 2019 шықәса рзы аминистрцәа реилазаараҿы ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны. Уи Аԥсны аимадаразы азакәан иаҿагылоит ҳәа азгәеиҭеит иара. Совещание было здесь внутри проведено о том, чтобы рассмотреть в части своевременности и необходимости использования этих средств в соответствии с законом о связи, который с изменениями 19-го года. Мы рассмотрели и пришли к выводу, что нам необходимо, нам вот это постановление Кабинета министров об утверждении положения о резерве этих денежных средств, оно нас тормозит. Здесь дело в том, что в соответствии с этим постановлением деньги предназначены, эти резервные деньги предназначены для восполнения убытков операторов связи. А по закону, по новому 19-го года, что внесли изменения, эти деньги предназначены уже не для погашения убытков, а непосредственно перечень указан действий, на что непосредственно должны быть они использованы, эти средства. Просто так оператор, если что-то коммерчески сделал, понёс убытки, и мы ему восполняем, это называется, что с одного кармана взял, в другой положил. А результат, никакого результата не будет. Мы увидели, что это постановление, это положение об резерве, он противоречит действующему законодательству. Поэтому мы обращаемся к премьер-министру с просьбой принять, ну, принять решение как утратившим силу это положение. И если это будет убрано, и исходя из того, что в соответствии с законом мы являемся непосредственно органам контроля за своевременным и правильным поступлением этих денежных средств в резерв и в соответствии с законом самостоятельно принимаем решение о его расходовании, правда, с обязательной оговоркой, что должна быть обязательно программа развития отрасли, соответственно, должно быть в соответствии с Гражданско-правовым кодексом для расходования средств для государственных нужд необходимо заключить государственные контракты и договора с этой целью. Аекономика ашьҭыхраҿы ацифратә технологиақәа аҭыԥ ду ааныркылоит хымԥада. Уи ауааԥсыра рыԥсҭазаара арманшәалареи аиӷьтәреи рзырхоуп. Ари аусхк аусура иахьыԥшхоит атәыла аҿиара. Аха уи залыршахома аилак аԥынгылақәа аманаҵы? Сима Аргәынԥҳа, Ҭемыр Гогәхиа, ҷыдала адырраҭара «Амчыбжь» азы. Абри ауп иахьазы. Иааиуа амчыбжь ахҭыс хадақәа ҳрылацәажәоит еснагь еиԥш амҽыша ахәылбыҽха асааҭ 8 рзы. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Абзиараз.